Diolch. Di rhoi'n waith i fyny ddim yn job hawdd, dwi'n gorfod defnyddio lot o help. Mae gen i 2 cenhedlaeth o'n heulu yn helpu fi heddiw, achos mae'n waith i'n dieddol fod yn fawr, dwi angen help. Mae'n nhad i yma, a mae fy merchu y luned yma, ond mae'n nhad i'n lot mwy o help nag y luned. Sy'n neud y gwaith yma pan o'n i'n methu cael tocynnau i fynd i'r gemau Olympaidd yn Llundain, a o'n i mor siomedig, nath o'n ysgogi fi i wneud darn o waith di seilio ar frustration really, bod fi'n methu cael y tocynnau, methu mynd i'r stadiwm i hun. Eisiau mynd i'r stadiwm yn Llundain hefo mhlant i weld yr athletau. Ac bod fi wedi cyfrestru blwyddyn yn ôl, o'n i dal methu cael tocynnau. Felly dyna pan mae'r darn ma'n eitha, mae fel rhwyster i ddweud y gwir. Dych chi'n gorfod dewis pa ddrws i fynd drwy, a dim ond un drws sy'n gallu arwain chi drwy'r turnstile air ar y diwedd. Ond mae hefyd yn gyfuniad o lot o waith metal dros y blynyddoedd dwi wedi cael diddordeb yn yma pethau falle neith bobl eraill ddim sylwi. Y math o fetal da ni'n defnyddio mewn amaeth, a math o fetal da ni'n defnyddio mewn llefydd chwaraeon. A dwi wedi dod ar 2 fyd yn efo'i gilydd a drysau toiledau, achos fel merch dych chi'n aros am oriau mewn llefydd chwaraeon i fynd i'r toilet ac yn syllu ar y rheswm o ddrysau. Mae'r cwbl lot wedi dod at ei gilydd yn y darn yma. Mae un o'r ysbrydoliaethau eraill i'r darn yma yn dod o yn addysg celf reit nôl yn Ysgol Berwyn, ysgol yn ysgu gan Mr Morgan a Mr Baines. Ac o'n i yn eistedd yn ystafell celf, pan o'n i fyny grisio, ni'n gallu gweld dros y mart yn Bala a dros lle o'n nhw'n gwerthu'r defaid i gyd. Mae hwnna'n bendant wedi ysbrydoli strwythyr a'r math o waith metal sy'n yn y darn yma. Felly wrth i'n addysg celf fi mewn i'm hen, o'n i'n clywed y defaid ac o'n i'n clywed yr auctioneer, ac yn y darn yma mae'r cwbl lot wedi dod at ei gilydd. Dwi wastad yn fan mawr o IKEA a rhoi dodref nhw fi gilydd, a dwi wastad yn gwneud pethau eitha flat pack ar ddiwedd y dydd sy'n bolltio fi gilydd. Felly mae hwn yn teithio reit hawdd, ac mae'n bosib roed o fyny. Dwi'n anghofio fel fysa dad yn gallu dweud beth sy'n mynd lle ac yn gwneud camgymeriadau mae hwn di'r trydydd tro dwi wedi rhoi at ei gilydd. Mae dad yn ymarferol iawn, o'n i'n treulio dipyn amser dwi'n meddwl yn y garej efo dad yn fach, felly dyma lle mae gyd i dod o. A wan mae o'n gorau helpu fi efo ngwaith fi, felly dwi'n meddwl bod yna gylch yn fanna. Mae dad wedi bod holl ffordd i Brno yn y Czech Republic efo fi, a mae wedi gorau papuro sgaffaldau, mynd fyny ladder pan mae'n feichiog. Bob math o bethau wedi gwir. Dwi wedi colli con sticio fleece bob lliw i mesh ar gyfer un mawr i locws. Mae wedi bod ar ben bryn yn y Bala, yn gosod darnau o hen offer ffermio dros y bryn. Bob math o bethau. Llafurio dwi bob tro dwi'n mynd efo Angharad. Nid gwneud yn gwaith yn hun, ond bod yn was iddi hi fel petai. Ond dwi'n mwynhau'n ofnadwy. Diolch, Dad. Highly commended by the judges for a work. It is in fact jagged peaks of iron dust that stand on wooden bases and are encased in glass domes. It is of course disc cutter landscapes by Angharad Pearce Jones. Congratulations to Angharad. I usually make work which is too big to have ever gone for this prize before, so I'm absolutely delighted that at last I'm small enough to fit into the exhibition. Angharad, congratulations. Dwi wedi cael blwyddyn reit dda i ddweud y gwir. Dwi wedi cael plentyn arall, a fel arfer mae popeth yn stopio pan ydych chi'n cael babi, ond mae'r gwaith wedi mynd yn ei flaen ar ben ei hun. Nes i gael Canmoliaeth Uchel yn artist y flwyddyn yn Neuadd Dewi Sant. Efo'r darn Llle dwi wedi wneud, darnau bach, a ddangoswyd yn Steddfod Llynedd. A wedyn Canmoliaeth Uchel blwyddyn yma efo'r darn, dwi'n meddwl un o'r darnau mwyaf, dim y darn mwyaf, ond eitha agos dwi wedi wneud. Felly o un ochr y sbectrwm i'r llall.
or wrong.